Hodai morom kuri thaka ani dangor public khan, media friends, apni khan sob ke agoti Isor nam para salam janai ase. Aji laga meeting tu Shamator District GBs Association. Hoile bi kotha Shamator District GBs Association. Kotha koa laga mood aro inspiring tu Tikhir Tribal Council aro Yimchung Tribal Council laga meeting nishina ahi jai ase. Itu sob laga mon bhitor di bhabna kuri thaka laga aji ulai ase. Conclusion remark etu khuli pai ase. Thank you, Shamator GBs, Shamator District GBs Association. Apni khan aji itu table, itu jaga rakhi dia tu Shamator District GBs Federation laga kam lui jabole laga hoikena itu para bi dangor jat aro tribe majoti bhal kam kuri jabole laga points di hi mentality di hi manu dia ase. Apni khan aji itu table rakhi dia dole. Nisa da haju kini mukhum kimshu ki haju. GBs Federation chung kyak lang yung de. Isa tuk ma ye de kyak abu ching. Yi nu bu Tiki shi bu kini nisa ne table lo ji ma bin ki rok su do. Double benefit hoise. Aro amar Sumi brothers khan, Sikiur laga bosti khan, tai khan tu namila nishina amar duijun laga khisai jai ase. Aro ami bishi thakta. Amar first General Secretary Shamator District GBs Federation laga aji kuntu chairperson ase, tai para moi ke phone kurise. Hai, Shamator District GBs Federation ana dangor te host kuri ase. Apuni hi lui kena bohibole mon ase koise. Moi bi etu time te alag jaga te ase. Moi phat, ekbar kokai Kisumi ke hudibi na. Tai bosti tu tai la constituency ase, tai nimite bi phaida ase. Ini bi tai jabole laga ase, eneka gathering time te jaile bishi double benefit ase. Eneka koi kena chari dise. Thik ase, hudi sabo de koi kena chara chari kurise. Next day moi bi aro bhabna kuri ase. Ena kuri kena aro tai khan na hude agoti hi moi kokai Kisumi ke phone kurise. Kokai, GBs Federation tu ami ke matise. Hoile bi moi bi etia bi station te nai. Oi March 7 te tu ale thakibo pare. Hoile bi apuni constituency ase, moi tu apuni ke hi hudi sabi na koi kena charise de. Koise. Tai, moi time dibo napare. Etu kunba rasta para, sources para moi ke bi hunise hoile bi, moi time dibo napare bo wala ho, koi kena moi aro ena respond kurise. Etu baad te moi aro kokai Dochung ke phone kurise. Kina koise? Time dibo napare koise. Thik ase, moi ahibo, prepare kuribi. Etu kile moi realize kurise. Kile moi ahibo lage, moi jabo lage, koi kena kile, tubu siki, ane tangching, Shamator District GBs Federation, ibu lagila, dai, imulung chinglim ki, tubu siki na. Tikhir Baptist Church, Yimchung Baptist Church, Tikhir Students Union, Sumi Baptist Church, Sumi Students Union, Eastern Sumi Association, sob tu nijor nijor laga gathering, civil organization khan tu nijor nijor tribe laga organization meeting aro church side hobi, student side hobi, bohe. Hoile bi, Shamator District GBs laga te tu hoile, Tikhir, Sumi, Yimchungur. Tinta tribe bi bohibole laga moka, chance tu etu laga organization. Etu hi chance ekta pai. To kitia bi sob tribe, tinta tribe laga tu mili kena bohibole jaga hi nai to. Hoile bi etu laga gathering te tu hoile, etu laga program te tu hoile, brotherhood, real brotherhood gathering meeting ase to. Tinta tribe bi jama kuri kena bohibole laga meeting te ami jabo lage. Etu laga determination, etu laga spirit, Moi la mon bhitor pra ahi kena, moi hi ahibo koi kena aha. Aji Isor pra ama ke life hi bhal dia nohoi, din hi bhal dia nohoi. Kobo napara sob laga rasta pra ama khan ke ekdom bachai di kena ama khan ke aji yate bohibo para tu ama khan sob laga nam di Isor logote dhanyabad di ase. Ajikali laga time tu kotha lui kena kam kuribole laga stage nohoi. Etu laga period nohoi. Hoile bi yate gaonbura khan tu, kile etu tu chokra khan, youngster khan tu, tai khan pra ki pai ase, etu hi lui kena jabo, ma baba pra shika tu nalui kena, tai khan laga own individual interest di kam lui kena ja laga dunia ase de. Hoile bi aji tu major Solonga bukya khan, kanun kura khan, lawmaker khan, bosti bosti di kanun cholai kena aha khan manu khan hi bohi ase, kotha lobole manu khan hi ase koi kena moi ekta duita kotha hi kobole mon ase. Sabi, last year, 2022, 23, reservation, etia youngster khan kinaka job pabo, competitive pra hi job pabole hoi jaise. Yimchung paile tu teacher napa hoi jai. Teacher paile Yimchung napa hoi jai. Kile ekta post tu teacher oblique Yimchung, Yimchung oblique teacher koi kena diye. Etu laga bimar ekta solve kuribo napara laga ekta ama khan log paise. Ama khan teacher tribal council, teacher student union, Yimchung student union aro YTC. Ami laga quarter te Kohima te meeting boise. Etu laga te tu chief minister logote parlok kuribo. Tai khan bi meeting bohibole dise. Ena kuri kena ama khan chief minister logote jaise. CM ke koise, "Sir, ama khan tu competitive exam di, NPSC exam di, NSSB di, Yimchung post ekta nimite Yimchung pabo na teacher pabo jujibi koi kena rakhi diye. 25% ama khan ke rakhi di ase. Tate Chang ke 4% di ase, Sangtam ke 4% di ase, Chamungan ke 4% di ase, Konyak ke 5% di ase. Ama khan teacher Yimchung milai kena 4% di kena ase. To ekta post ula time te Yimchung paile teacher napa hoi jai. Jodi teacher paise koile tu Yimchung napa hoi jai. Ama khan kina manu logot thakibo paribo? Ama khan nimite tribe bi recognize kuri dise. Etu nimite hi tribe separate kuribo koa tu thali ekta pra pet bhorta nohoi. Etu karne nijor nijor laga thali rakhi kena bhat pet bhorta kuri kena khabole nimite hi ama khan tribe separate kuribo koa tu main causes tu reservation policy pra shuru hua ase. Etu karne ama khan ke separate kuri kena amar teacher khan ke bi kiman percent hobo rakhi dibi na koi kena ama khan Teacher Tribal Council, Teacher Students Union, Yimchung Akhir Ari Ako, Yimchung Tribal Council, Kokai Kisimiu, ami duijun pra lui kena jai kena Chief Minister logote kotha koise. Detail comprehensive review after census ahibo. Etu time te sabo, nohole tu etia tu nahobo koi kena rakhi dise. Nagaland TV, sob manu laga awaz. Watch us live on Jio TV and on your television sets as well. For Dimapur viewers, we are on channel number 994 in Global Chapter, and Kohima and Mokokchung viewers, switch to channel number 138 on Hornbill Digital. For all news and updates, follow us on Facebook, Instagram, YouTube, and Twitter.